kurinen raisk. Ja muidugi, igaks üle piisa peal üles mida. See võtab läbi nii, kohe saapas kinni lärts. See lina on külgi kinni. Mina peres ei tule siia taha. Ja piisa peal püsti. Seda läheb üles ka. Kus sa lähed? Kuule, seal on kuule puhastud kalad, jõu! Nalja oled! Näh, mis sa nüüd teed? Hakkad sõitma, jah? Mine üle ära välja, kuule! Ammustad raiskavad! No, saad! Hops! Hops! No! Ei, see on versus.